Мӕнӕ, мӕнӕ цас рӕсугъд чызджытӕ ис. Мӕнӕ ӕндӕр ницы у. Мӕнӕ ма, мӕ диссӕгтӕ. Э, Къуан зискес, бӕтты ноje моцвендер куы рцӕуа. Э, Тото, цымӕ Чъехиуылты фӕндаг исы? Ройци, розекӕ цӕй зонын. Хе, уартӕ ма бакӕс цӕй рӕсугъд гогона. Вот как раз ахӕмы сбаддзынӕн де дасудерев. Извините, девушка, вам здесь нравится? Мне тоже кажется, что здесь очень лучше. Йӕ адрес ын ныффыссӕм, къӕцо. Цӕргӕ-цӕрӕнбонтӕ дӕу куы агуырдтон, девушка. Хатыр, нӕ мӕ вдӕлы. Уӕдӕ зӕгъыс, ӕнӕвдӕлон. Ӕнӕвдӕлон? Ӕз дӕу тыххӕй любой ӕндӕр йӕ хуылфы бабырдзынӕн, ой йемӕ. Салам, тӕрхъус. Оттимай кӕн. Дӕумӕ мӕ хъуыддаг ис, фембӕлдзыстӕм. Ракӕс-ма, удхӕссӕг Кинг-Конг, далӕ цы туннелӕй рабырыдтӕ, уырдӕм фӕстӕмӕ схиз ӕмӕ дӕ къухтӕй дӕр иу хойгӕйӕ возвращайся в свою кударетью. Цы, цы, цы загъта? Убери свои лапы, скотина! Ай дӕ! Ам лӕппу ма уӕддӕр чи наскъӕфа? Уӕд дедӕн лӕппуйӕн ма фӕбӕззон.